zima. Sva je priroda obukla belo, pitome doline i gordi breg. I jedna grlica mala u svom gnezdu zadrhtala, pao je prvi sneg. I divlje zveri pognute glave polaze u svoj spremljeni zbeg, a zemlja umorno drema. Nigde sada života nema, jer pade prvi sneg. Šumica što se dizala gordo i nebo htela dostići pre, spuštenih stoji sada glava, a sneg ko zastor zaborava pao je preko nje. Glasovi zvona daleko bruje i odjek tiho odbija breg. I kao nebeske ptice, krupne svilene pahuljice, padaju, veje sneg. Napisao Dušan Vasiljev.